Mushana Productions. Haza obishukeho gye. Kandi wareekamu ka supu. Gira juba enjara yanyita. Eriza wakireebera noogira ngu okuteeka kwanguhi, iwe ku obiteeka obireebe. Kasha ekifundikizo ka wakireka aho eki? Otakabikwataho. Otakabikwataho. Mbwenu shi ntabikwataho noorya orusaniya rw'ebyokurya ebi? Noobimara. Mbwenu kintere, kintere. Kintere ninza kubirya. Mbwenu obu wagira ekibi kyenda. Noobirya noobimara wenka. Nakugira ngu tokuza kubirya. Kare birye ogomoke. Birye ogomoke. Tokuza kubirya. Tokuza kubirya. N'oku orikurya akantu okureba n'oku orikushusha. Birye ogomoke. Tokuza kubirya. Tokuza kubirya. Nibikakwemerera. Birye mbwenu ogomoke. Birye. Mbwenu obu wagira ekibi kyenda waayaka. Mbwenu esefuriya yoona noogirya omuntu omwe noogimara shi? Birye. Nze kuza omu mwika mpaate. Ayi, birye ogomoke. Abo mwami Kambi. Osiibire ota nyabura? Aya. Osiibire gye. Mikambi. Ija turye wayangira ki? Hoona shi naanye nikwo nsiibire nyine enjara y'amaani. Ori ota shi? Ija turye hikirana bambi. Kanyije, kanyije, ka naanijire shi ka otariho ogiire. Waawizire? Naija naakuronda waabura. Waabanza aha Kyamushana mbwenu owaawe. Osiibire ota shi Mikambi? Ndiyo ndi. Oriyo? Nooruga aha Kyamushana? Kandi waahurira naanariire. Tokariire? Tinkariire. Hati shi manya ku nyija aha nshanga otariho ngyenda. Embeera shi? Haza ndiyo. Ahandi shi? Ndi. Bakiihamu. Nyowe. Bakiihamu atabindiire. Ku nyija aha. Kwonka shi Mikambi, omukazi waawe akarwara okusheeka oba? Manya naanarigira aha ndikukuronda obu otariho, nshanga naasheka. Na hati ariyo naasheka. Arwaire okusheka. Mbwenu kangambire Mukambi. Mazima omukazi waawe we naamanya kuteeka. We naateeka gye mbwenu. Oze ngu nyowe naarariire ebitookye nk'ebi. Kurya nk'ebitookye ebi bikwingana biti. Oku tikuba kunura. Nimubiteekamu ki? Bakiihamu ekyakureeta nikyebare. Omanye nkwatira aha nkofiira. Hati enkofiira naatuutuka. Bakiihamu wanyambaho. Egyo emere n'ey'okujurira esaati, naahurira naatuutuka naahwayo. Nikyo ekyo. Iwe mukazi, ndeetera amaizi g'okunywa ebyokurya byaniga. Ndahukiza. Manya naahurira naatuutuka. Omukazi ogu nimutuma amaizi takurya, ndeetera amaizi. Ndahukiza. Bakiihamu webare, webare. Reeta amaizi. Kwonka mwebare, mwebare kuteeka. Ai bambe. Ow'amaizi k'otakurusya amaizi, emere noyenda ngu enyitira? Iwe. Bishi omukazi emicwe egyo oine emicwe ya nkahi? Waahurira ngu emere yaanenda kundema? Mureebe ore, noihamu okusheka kwonka. Mukambi. Mukazi emere ka yaagiinyaho naagira, banza ondeetere amaizi. Ndeetera amaizi mukambi ture. Kwonka omukazi waawe oyihireho eky'okuteeka gye, aine emicwe mibi. Naabaasa ata kunyiha emere ntakamazire? Webare. Bakiihamu webare kusiima. Orabona ebishuuma, iwe mukazi we wankora kubi. Oihamu ogw'okusheka kyonka. Mukambi, webare. Webare kandi tindikwebwa. Hati noomanya wonyesire ngu tugaaniire eriizooba, kwonka emere naahurira yanzengyereza. Naatuutuka, naazengyerera, mbwenu noomanya eki naakukora? Naaza kuba ngarukireyo. Naaza kuhuumuraho ahabw'emere egi ei naarya, ku naahuumureho naahurira naatereera, ninteekwa kugaruka kyabaasika eizooba ritakarengire nanga shi ngu mbe ndiyo. Waakyenga? Webare. Kwonka mukazi we tinaashemererwa. Reka nkwate enkoni yangye. Tinyine nagatambura ahakuba weena naahwayo. Bakiihamu. Nyowe orikuza kuntegura hurira naanamazire. Webare kututaayaayira. Kare, kare. Shaaha yoona ninkuba ningaruka. Ogume otuhikeho. Kare. Naamugira nti emere ebyokurya ninza kubirya. Ati tokubirya. Nti nimbirya, ati tokubirya. Nyowe tinkaakayana na kiyenje nyine dumu. Nyirayo na jambiya. Ogume oteekwe oti. Webare kuteeka. Akatogo kanura amanyo. Nangwa amahanga ahu orikuza nikyenda bakuhe ogw'okuteeka. Noogubaasa. Reeba okagwa okagushoma. Mbe ninyepaka ngu ninteeka kwonka wankizaho. Mbwenu naaba gye hati naaza kuhuumuraho. Ngu naaza amahanga, nooza amahanga shi nooza kunkorerayo ki? Oshomire ki ebyo ebirikukutwara amahanga? Bakakugira ngu amahanga nihazayo abatashomire? Omuhimbagire. Sebo wayanga waza amahanga? Nyowe kangyende, ngyende amahanga, mpakase sente ndiiseho eka yangye. Nyowe kangyende, ngyende amahanga, mpakase sente ndiiseho eka yangye. N'obu naagyenda nyine eiriho, nyine enjara bambe n'eby'okunyita. Konka mukyara ninkushaba, ninkushaba bambe guma obwesigwa. Omwana waitu Kabagahe omureeberere bambe nakushaba. Omwana waitu Kabagahe omureeberere bambe nakushaba. Nyowe kangyende, ngyende amahanga, mpakase sente mbiiseho eka yangye. Nyowe kangyende, ngyende amahanga, mpakase sente mbiiseho eka yangye. Nyowe nagyenda, nagyenda amahanga, mpakase sente mbiiseho eka yangye. Mukyara bambe kuma obwesigwa, bakase sente mbiseho eka yangye. Omwana wangye Kabagahe ogwo, bakase sente mbiseho eka yangye. Nagyenda, nagyenda, mukyara bambe guma obwesigwa. Nagyenda, nagyenda, mukyara bambe guma obwesigwa. Nyowe nagyenda, nagyenda amahanga, bakase sente mbiseho eka yangye. Mukyara bambe guma obwesigwa, bakase sente mbiseho eka yangye. Omwana wangye Kabagahe ogwo, bakase sente mbiseho eka yangye. Nagyenda, nagyenda, mukyara bambe guma obwesigwa. Nagyenda, nagyenda, mukyara bambe guma obwesigwa. Nyowe kangyende, ngyende amahanga, bakase sente mbiseho eka yangye. Nyowe kangyende, ngyende amahanga, bakase sente mbiseho eka yangye.